Или, или. أستغفر الله، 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 أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واعلموا أنه أفضل ذكر الله. أستغفر الله. Пайхамара, пайхамара дезалашка салават аьнна, шахӀадат доаладара, астагӀфируллахӀ оалаш, Даьла гешт деха. Даьча Ӏамала, Ӏибадата хозача Дала вайх хьабенна мел, Ӏалайхиссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьалха Даьла элча ваьлча Мухьаммад пайхамара, пайхамара. Дала хайри гуча тоаюлла вай устаза Илисха-Хьажийна. Даьла элчана устаза Илисха. Тха наьна наьна да оза бах, е ар нус. Е берригаш дехар, зӀамига долаш дехар, 50 шу хьалха денз. Ераш бовза, бовза, иштта ар царна гаргало йолаш. Хьадаьхкача наха нах дукха. Беркате йолаш. Дехар дика саг яр е хьурмат. Ӏалийла ала дехар. Цунах хьаяьнна тӀехье яр дика. Ламазе болаш, зикаре болаш, зерате болаш. Шоай тхьамада туркха, цӀенал кӀала болаш, акхар кормица болаш, дикагӀа нах бар. Из юхе виса Муса яхача аьнна иштта ва. Е оза, е вежарий ара, Ӏаьла, Ӏусман, Ахьмад, Мухьаммад, Ӏийса, берригаш дехар, оаха дехар, оза юхе бахача наха дукха безаш, у юрташка нах тарлуш, дӀабаха дай бар. Веза хинна волча Дала ший ялсмале ахӀлой болба ара. Дала гешт долда ара. Оза хьа мел вечун Дала зерат долда. Оаш хьадаьхкад шо. Оаш хьадаьхкад шо, юрто хьадаьхкад шо. Дагга лоху. Дика. Дика ба, иштта ба деш. Ясно. Yeah.